Leswi ni kombela ku swi hundzisa mi tshama mi swi tiva munhu un'wana na un'wana loyi a ha hanyaka emisaveni bibele yi vula swona ku Xikwembu xi ti xa tirha eka lava hanyaka swi nga ri na mhaka ku wa kereke kumbe a wu kereki swi nga ri na mhaka leswaku u kholwa ka yini mara rirhandzu ra Xikwembu ra ha ri kona eka wena Xikwembu xa ku rhandza. Why ni vula marito lama na i ku loko Xikwembu a xi nga ku rhandzi a wu ta va namuntlha u nga ha hanyi hi yona mhaka bibele yi vula marito lama yi ngo Xikwembu a xi tsakisiwi hi rifu ra mudyohi hinkwerhu hi nga kona emisaveni na lava dyohaka lava endlaka swo biha vadlayi vayivi Xikwembu xa va rhandza mhaka nkulu leswaku xa ha va nyike nkarhi leswaku siku rin'wanyana va nga twa rito ro karhi ivi va hundzuka. Now ni lava ku ta vulavula nyana katsongo nyana hi timhaka ta xikhongelo hi fanele hi twisisa mhaka yin'wanyana leswaku loko munhu a ya a ya khongeleriwa eminkarhini ya ku tala ku na vanhu lava ku rhandza ku va lava ku ya khongeleriwa leswaku va ta kuma swo karhi for an example u kuma ku munhu i lava ku khongeleriwa a ta kuma ntirho un'wana la ku khongeleriwa a ta kuma vukati un'wana la ku khongeleriwa a ta kuma vana un'wana la ku khongeleriwa for ma business ya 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 vona ku na leswi faneleke hi swi twisisa hi vazalwana a hi mfundhisi kumbe mukhongeleri loyi a nga na matimba i Xikwembu lexi a byelaka xona lexi nga na matimba and number 2 loko a ku khongelela a nga ku khongeleli hileswaku i na matimba i ku khongelela hi ku ya hi ku wena u langutane na ti-challenges tihi ta kona because loko u lava ku ya khongeleriwa leswaku u ta kuma ntirho u ta kuma ku channel ya wena ya ku kuma ntirho yi kona problem ko va na swo karhi leswi nga ku pfalela leswi nga hlanganaka loko ya ya va u ya u ya khongeleriwa ku ya ku ya diliziwa makhumbi yo karhi leswi ku nga tshika ku ku i madimoni yo karhi lama nga ku khoma lama endlaka ku ma ku sivelaka ku u nga fikeleli eka level leyi u yi lavaka leswi u swi navelaka swi nga endleki madimoni lama ma ku khoma leswaku u nga humi eka wona se loko u ya u ya khongeleriwa hi lwa na madimoni lamaya ma nga ku khoma leswaku ma ku tshika u ta kota ku kuma leswi u swi navelaka so a a a kahle kahle ku va ni hi kuma leswi hi swi lavaka it's not because of a hi na lucky kumbe a hi bebukeriwanga swona hi na swona vuswikoti bya hina Xikwembu loko xi hi endla xi hi endla hi ri perfect hi ri na vuswikoti problem loko hi ze hi ya hi ya khongeleriwa ku fanele ku ya lwiwa na swilo leswi pfalelaka ku hi nga fikeleli eka leswi hi swi lavaka so hi ku komisa loko u ya u ya khongeleriwa pfula mbilu u tlhela u kholwa leswaku swi ta endleka and loko u ze u teka xitempe xa ku u ya u ya khongeleriwa rhanga u rhanga u ti languta we n'wini ku a ko va na swin'wana leswi u swi endlaka leswi sivelaka voko ra Xikwembu ku ri nga ngheneleli eka xiyimo xa wena na because loko hi ya hi ya ku khongelela hi lwa na madimoni lama ku sivelaka mara u kuma ku ku na leswi wehe n'wini u swi endlaka swi endlaka swi sivelaka voko ra Xikwembu ku va ni ri tirha ntirho wa rona so ni rhandza ku lava ku vula swona vana va Xikwembu ku loko hi ya hi ya khongeleriwa a hi rhangeni hi languta hina ku a ku na leswi hi swi endlaka kumbe hi swi vulaka kumbe swikhomela leswi nga na swona swi endlaka ku voko ra Xikwembu ri nga tirhi na hikuva hi minkarhi ya ku tala vafundhisi va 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 khongela va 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 mi khongelela hi leswi n'wina mi lavaka ku swi endleka evuton'wini bya n'wina mara n'wehe vini mi tlhela mi lwa nyimpi mi lwisana na leswi vafundhisi va mi khongelelaka leswaku a swi endleka because hina hi khongela hi ku hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta munhu loyi a swi endleki leswi a swi navelaka wena u tlhela u suka u ya koka mimoya liya ya ku famba u ye kumbe ku nga va ku ri vuntunga a ni nge xavi ku swi vula i nkarhi wa kona wa makumu sweswi hi fanele hi vula kumbe i vuntunga i ku i ku gangisa vasati va vanhu i ku etlela na vanuna va vanhu i ku vuhleva swilo leswi hinkwaswo leswi we wa swi lava swa kahle mara problem wa khomiwa hi madimoni ya nhlevo wa khomiwa hi madimoni lama endlaka ku u nga humeleli so xikhongelo xi na matimba vazalwana mara xi lava munhu loyi a nga ta la a nga ta ya a ya khongerisiwa na ye n'wini a pfule mbilu a tlhela a tshemba a pfumela leswaku Xikwembu lexi ni xi khongelaka xi ta ni pfuna Xikwembu xi hi katekisa amen.